Que ese pícaro, galeón de convicto y falso titiritero, Ginés de Pasamonte, alias Ginesillo de Paravilla, alias Maese Pedro, está escribiendo un libro sobre su propia vida. ¿Está terminado el libro?, pregunta Don Quijote. Y Ginés le contesta, ¿cómo va a estarlo si mi vida aún no termina? Esta es la última pregunta de Cervantes. ¿Quién escribe los libros y quién los lee? ¿Quién es el autor del Quijote? Un tal Cervantes, más versado en desdichas que en versos, cuya Galatea ha leído el cura que hace el escrutinio de los libros de Don Quijote, un tal de Saavedra mencionado por el cautivo con admiración en razón de los hechos que cumplió y todo por alcanzar la libertad. Cervantes, como Don Quijote, es leído por los personajes de la novela Quijote, libro sin origen autoral y casi sin destino. Agonizante apenas nace, reanimado por los papeles del historiador arábigo Cide Hamete Benengeli, que son vertidos al castellano por un anónimo traductor morisco y que serán objeto de la versión apócrifa de Avellaneda. El círculo de las lecturas se reinicia. Cervantes, autor de Borges. Borges, autor de Pierre Menard. Pierre Menard, autor del Quijote. Cervantes deja abierto un libro donde el lector se sabe leído y el autor se sabe escrito, y se dice que muere en la misma fecha, aunque no en el mismo día que William Shakespeare. Eduardo Lizalde me contaba ayer que Augusto Monterroso sostiene que ambos eran el mismo personaje, que las prisiones y deudas y combates de Cervantes fueron ficciones que le permitieron disfrazarse de Shakespeare y escribir su obra de teatro en Inglaterra. En tanto que el comediante Shakespeare, el hombre de las mil caras, el Longchene isabelino, escribió al Quijote en España. Esa disparidad entre los días reales y la fecha ficticia de una muerte común permitió al espectro de Cervantes trasladarse a Londres a tiempo para volver a morir en el cuerpo de Shakespeare. No sé si se trata del mismo personaje, pues los calendarios en Inglaterra y España nunca han sido los mismos ni en 1616 ni hoy. Una loca, altanera fantasía, un no sé qué que la memoria cría, sin ser, sin calidad, sin fundamento, una esperanza que se lleva al viento, un dolor con renombre de alegría, una noche confusa, dona y día, un ciego error de nuestro entendimiento. Son las raíces propias de Don Anto, esta quimera antigua celebrada, que amor tiene por nombre en todo suelo. Y el alma que en amor tal se complace, merece ser del suelo desterrada y que no la recoja un destino. Protect kindness, honesty.
amor que abraza, aprieta, enfría y hiere. Que tal llama mi alma no la quiere, ni queda de tal nudo satisfecha. Consuma, ciña, hiele, mate, estrecha, deja otra la voluntad para tu cielo. Que posado o por nieve, no oler no espere, tener la mía en su calor. Shall I compare thee to a summer's day? Thou art more lovely and more temperate, brook wind do shake the darling woods of May, and summer's leaf hath all too short a day. Sometimes too hot the eyes of heaven shine, and often in his gold complexion dim, and every fair from fair sometimes declined, by chance or nature's changing course in trim. By thee eternal summer shall not fade, nor lose possession of that fair blue art, nor shall death brag the wonders in its shade, when in eternal life to time thou grows. So long as men can read or eyes can see, so long lives this, and this is life to thee. A un día de verano comparar, más hermosura y suavidad posees, tiembla el brote de mayo bajo el viento. Y el estío no dura casi nada. A veces demasiado brilla el ojo solar y otras su tez de oro se apaga. Toda belleza alguna vez degüina, ajada por la suerte o por el tiempo. Por eterno será el verano tuyo. No perderás la gracia ni la muerte se cansará de asombrecer tus pasos. Cuando crezcas en versos inmortales, vivirás mientras alguien vea y sienta y esto pueda vivir y te dé vida. Tampoco siente de amor, pues que a su ley justa se pone. Cual sin el agua quedaría la tierra, sin sol el cielo, sin aire el vacío, el mar en tempestad, nunca en bonanza. Y sin su objeto, que es la paz, la guerra, forzado siempre sin su mundo la albedrío, que tal quedada de amor sin esperanza. Fragrance of my heart, which is thy breath, do not lie as thin in me. How can I be older than thou art? For therefore, Lord, be of thyself so worried, as I, not for myself, but for thee, will bear in my heart the fit and the respeto mientras la juventud pueda combatir. Solo cuando los surcos te señalen, pensaré que la muerte se aproxima. Si toda la hermosura que te cubre es el ropaje de mi corazón, que vive en ti como en mí vive el tuyo. ¿Cómo puedo ser yo mayor de amor? Por eso, amor conmigo se lo ofrece. Como soy yo por ti, no por mí mismo. Tu corazón tendré con el cuidado del next inheritor. Make glad and sorry seasons as thou feed, and do whatever thou wilt, which is there will find and keep pain. Him in thy course and time do allow the beauty pattern to succeed in them. Yet to the worst of times, fight thy wrong, my love shall be there, ever near. Ella tiempo verá del león las caras. Deja la tierra devolver sus brotes, arranca el tigre su colmillo agudo, quema el anillo interno de hermosura. O enfréntalo si quieres, tiempo viejo, mi amor será en mis versos siempre fuerte. Ligeras horas del ligero tiempo, para mí perezosas y cansadas. Si no estáis en mi daño conjuradas, parezcaos de que es de acabar mi tiempo. Si ahora me acabáis, haréislo a tiempo.